pauvre, ma femme m'a dit de refaire. Alors là, on utilise des plaques de décoration de la marque Aurac Décor en polymère ultra souple qu'on colle avec la colle Décofix fournie également par Aurac Décor pour une fixation optimale. Entre chaque plaque, on met une bande de scotch aluminium pour dissiper la chaleur puisqu'on ne va pas utiliser de rail pour mettre notre mini cob 3 mm entre les plaques. Sous le meuble, on met du bandeau cob RGB plus W Blanchot pour synchroniser et on vient relier le tout à ce petit module qui se connecte directement aux télécommandes portables ou au téléphone avec une application mobile. Voilà, c'est comme ça qu'il faut faire. Bravo Gary pour l'installation. Merci à tous et à toutes. N'hésitez pas si vous avez des questions. Partagez, commentez, je répondrai à tout le monde. Ciao, ciao.